Kan terkenal selama hidupku, biarpun saya pergi jauh, tidak akan hilang dari kalbu. Tanahku yang ku Engkau ku hargai. Kesannya Bang? Kesannya buat warga di Madiun sangat baik, dekat sama kami juga. Kami ya seperti biasa aja, rasa seperti di tempat sendiri juga di sini teman. Dan ada perlakuan diskriminasi nggak selama di Kota Madiun? Selama di Madiun enggak ada sama sekali. Baik semua ya. Antara sama teman, sama masyarakatnya juga. Kami, Bapak, Mama, kami mahasiswa asal Papua, perguruan tinggi Kota Madiun. Di sini kami sangat merasa aman dan nyaman, serta dukungan dari Forkopimda, kenyamanannya sangat luar biasa. Mari kita jaga persatuan dan kesatuan. NKRI harga mati. Terkenal selama hidupku, biarpun saya pergi jauh.